bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. 2-2 uçan makine mücadelesini yapacağız. Başka çekmemi istediğiniz video varsa aşağıda yorumlarda gösteriniz. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Katılalım. Kasırgayı bizim almamız daha doğru olur. Haydut. Prenses. Ya belki kötü seçimler yapmış olabilirim. O yüzden bir şey demeyin arkadaşlar. O yıldırım bize vermişler. Süper oldu bu. Hop hop yavaş gençlik. Ama iyi vurdular ha. Oy oy. Bu maçı da güzel bir şekilde bitirdik. Evet. Güzel maç oldu. Demek bunlara video. Tamam. Evet. Ama karşıdaki adam Türk herhalde. O golem bize vermişler, golemdeyiz. Ama felaket kuleleri falan olabilir. O yüzden şuraya elektroyu bum.
Evet, güzel gidiyor. Anam. Saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Evet. Yine mi 3 taç? Evet, yine 3 taç. İyi oynadık, iyi. Güzel oynadık. Biraz daha maç yapalım. Ana, benim oynadığım adam Türk. Arkadaşımız. Benim adım da Yusuf bu arada. Evet. Güzel oluyor. Şöyle bir şey yapsak. Buz golümünü önden atacaktın. Ne yaptın ya? Bu adamlar hiç uğraşmıyor lan. Kolay bir 3 taç. Çok kolay oldu ya. Toplayalım. Şövalye. Baba şövalye. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Diğerki bölümde de ender kartları alacağız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.